ndak ado doh. Oke, akibat main rimah angin ni. Wah, wah, lempong. Akibat main rimah angin tu. Nah, oke ya. Mantap ya. Plastik ya juga ya. Ai, tu pokoknyo maambiak semua duit, banyak maambiak baru tu. Main empat tekong, main juga dingin, banyak maambiak baru tu. Semua itu. Jadi agak kurang urang manih-manih tu. Bialah aku tambah surang. Iyo, eh. Aduh, aduh, mosok. Tapi apo tadi, kata-kata ni, belajar tu. Ya, banyak variasi, ya. Itu. Biar aja ni. Masa sorak-sorak, ikuti model ya. Guys, berapa urang, Pak? Banyak, banyak, Pak. 88, 89. Lapan tu. Iyo, 888 yo, sampai Honda yo. Iyo. Tarik lubang. Ya, koki. Apun lai lah pangobeknyo. Weh, tutup dulu. Weh, tutup. Kalau biaso munjuri yo. Gas. Cik itu nya. Buek limo. Cik kurang. Urang pulang lah tigo midang awak leh, ha. Merokok kecek anti. Kiro rokok filter, Bang, eh. Lo, lo, mak, iko leh. Kalau malam ni, kalau. Wah, nak guluang. Pandai guluang. Macis lagi. Nak sakik kepalo ang sobok. Ada kan? Dua, tolu, empat. Makan nomor berapa? Oke, oke. Persiapan untuk makan. Ang boli tolua ayam. Ang bao nasi sakopa. Ya, Bang, pendau torok ikan, ah. Kalau nak onda, ah. Sonangnyo, kalau nak itu sonang di siko nyo. Ini tu nganti. Ini tu ayam, kan ono. Nasi sakopa lah tu. Mantap. Ya, daun torok, situ lah, dia anak ni, nah. Kemudian lah di ang situ, bagi makannyo. Iyo. Nak mandi urang doh. Kemudian lah makan itu sampai dimakan. Ada yang nak merokok, ambiak tu. Makannyo lah. Apo ko? Apo? Apo sungguah ko? Lah, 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 lah. Kurang, kurang pandai ngawik ye. Ready? Ready. Tengok lu, survei ciek lu, Dok. Iyo lah masak ciek. Eh, iyo lah masak, yo. Tu lokek baru dulu, ya. Iyolah, diaja panggu urang dulu baru lo. Apo juo lah, ya Allah. Nah, itu tak baru tadi. Lah masak tu, nyo kocik-kociknyo. Survei lu, survei. Oh, urang tu. Oh lah. Oh. Lah masak. Kociknyo. Oh, lah bisa tu. Oh, lah, lah, bisa, bisa. Buka lah, buka lah, sadu. Mantap lah, mantap lah, mantap. Eh, tolong, tolong. Tengok, Bang. Barapo buah lai, Cik? Duo. Ampek. Alah, masak. Di lua, di lua, di. Di lua buka. Ah, asik. Oi, minas. Asas. Aduh, aduh. Ha, cik, Bang. Eh, kan, Ali pun cik dia punya. Asenen. Guys. Minas. Naon dia dok aha naon. Nang kolam mai buka lah tu kobek lu, Mat. Ah, pantak angeknyo. Oh, pakai kobek, eh, lah. Lah. Angek, Yan, elok-elok, Yan. Ah, ambiak, oh, panyanduk, eh, dah. Kuah. Ucok, panyanduk, ucok. Oh, ya, nampak tu. Patuik, tu kan tu, ah. Dah apa dah, apo? Lagi, tadi sini ya. Tu, sini je. Nek, Bu. Ampi lah, hilang lagi. Mak mano tu dalam intan tu lah. Ajan tu, eh. Banyak buat lauk, eh. Gariang suku. Jadi ambo abang Mas. Aduh, ati dulu. Baru sehat. Belum makan lagi ya. Kurang lawan, kurang. Sudah leo mo. Ajar mo. Ini nasi mo. Letak lah lu situ. Ropeh mah itu pandai merekam urangnyo. Nah, sudah anak. Tangguang. Lalu lagi suku banyak, Roy. Kadang dulu mak rase kan. Nah. Tanah lagi ya. Wali, Wan, pulang, Wali. Wan, pulang lah. Wah, iko ah yang ka tacampak ah. Punya lagi palu ya, lomak tu. Nah. Kau tu cokiak, kau tu kana mau dia. Itu dia bagai. Itu cokiak bagai yang makan itu. Yo, cokiak. Ini dong cokiak bagai buat kamu tu. Baik lincor tu, weh. Lincor tu. Itu kan yang disebut orang. Si mantan ke tu? Lauk instan tu. Itu si mantan ke tu, kau baik ya. Ah, masa ada dulu. Ah, tapi kali itu pulang dulu, apa kata cokiak tangannya tu? Jangan leh. Kepala kalang tu. Kacang kau deh. Oh. Golek-golek yang ni ya. Ado juo pagi bang leh. Ah, sudah aku copek yo. Kok talambek jago korenyo. Apo cuy? Eh, nasi, gigi kurang, Pak. Iyalah. Eh, sudah lah makan pendek. Nah. Pulang deh, basuso. Kok jatah habis kok nyo kan? Jatah kami lah, ayo cucok lah licin. Itulah. Habis dia. Dicampak-campak aneh, ha. Iko, wah, iko, wah. Campak lah. Kelebihan lah yang campak tu. Mah, lo tak ada, Bro. Singit ang makan. Tenang. Mantu badonang je namo. Eh, iyo, Bro. Kau dapek serik, tak serik tu, dapek iko tu mo. Ya, nak tolok dia, lele. Gulu je. Minum air, Bang. Awak tak keren. Apa tu, ah? Minum. Apa tadi tu? Minum. Ni banyak ni tu. Banyak. Eh, cambuang di mano? Wak, iyo tang aia. Bagus deh tu, Bo. Nanti pandai punya, iyo tang aia. Pado aia sawah? Uih, ampok deh terakhir dalam. Iyo manih di pangka masih ni. Ambo janji pajar dia, Cok. Wah, apo deh, Jon? Itu lah modal dia, undangan dia dapek dia, Pak. Manih di awal podeh kudian, Mat. Hah? Manih di pangka podeh kudian. Banyak podeh kudian, sajo podeh. Podeh. Cotok yang kuyuang. Tu. Eh, jan pucek palo tu. Cotok nyang tu. Kawan iko. Iko gigiah ko. Iko podeh terakhir. Ikan panjang tu nyang naun gigik nyang tu. Oh, nan itu pakai lado kutu, Rian, tadi tu. Lado kutu sadonyo tu. Ayo, ya. Itu dia situ kuah. Ini terancam raso dek, eh. Terancam. Gigiah, gigiah. Itu urang habis manis, pai buang. Kolam, makan pakai dia.